Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ laˇ? Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha cawˬ chehˇ-aw laˇ? G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui ve awˬ to nyi ma co a hk'oˆ lo hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ September pa 29 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˇ ve 3 ka naˇ ehˉ 5 leh 6 hk'aw lo, Nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ-oˆ. Lawˬ lehꞈ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ k'oˆ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve htawˇ, teˇ g'aˇ lehˬ maˇ heˆ, ngaˬ hui a caˍ laˇ taw laˇ ve lawˇ paˇ paw leˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ nehˬ chi dawˇ hk'aˇ maˇ hawˍ daꞈ. Teˇ nyi le le teˇ geh lawˬ caˇ ve kaꞈ le, teˇ g'aˇ k'o ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha caˍ laˇ ve tiˉ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ k'o maˇ heˆ, ngaˬ shu geh lawˬ caˇ jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve pa taw jawˇmawˇ caˍ laˇ ve ceh tiˉ k'oˆ ve. Teˇ shawˉ gaˬ leh jawˇmawˇ geh lo ca k'awꞈ lawˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ, jawˇmawˇ, chi hpaˇ hk'e nawˬ caˍ piˇ leh g'a caˇ ve kaꞈ, nawˬ caˍ laˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha caˍ laˇ leh g'a caˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a va ve yoˬ k'oˆ ve ma. Ngaˬ teˇ k'o maˇ heˆ, nawˬ caˍ laˇ ve pa taw nawˬ htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ, nawˬ htaꞈ cuˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ lo ca k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ jawˇmawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ cuˇ leh yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ k'oˆ ve teˇ g'aˇ htaꞈ lehˬ, hkaoˍmonˇ deˬ lonˉ te diˬ piˇ leh, G'uiˬsha ceh tiˉ g'aˇ va ve k'oˆ ve teˇ g'aˇ htaꞈ k'o maˇ piˇ-oˬ ve yoˬ. Teˇ shawˉ lehˬ, G'uiˬsha caˍ piˇ, yawˇ G'uiˬsha g'aˇ va ve pa taw k'oˆ leh hpehꞈ maˇ caˍ piˇ-oˬ. Chi pa taw oˇ hpaˇ kaꞈ hkaoˍmonˇ deˬ lonˉ yuˬ leh k'awꞈ la ve, Nyi nawˬ, ngaˬ k'oˆ piˇ chehˇ ve mehˆ laˇ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve k'oˆ nyi nawˬ maˇ g'a caˇ-oˬ ve, ngaˬ jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve k'oˆ pehˇ chi hkaoˍmonˇ lonˉ chi hui hui piˇ laˇ ve, oˇ ve ceˇ. Yawˇ k'awꞈ hkanˍ caˇ ve caˇ maˇ peuˬ hehꞈ, ngaˬ caˇ maˇ peuˬ law, G'uiˬsha g'aˇ va ve chaw, ngaˬ jawˇmawˇ g'aˇ va ve caˇ maˇ peuˬ law hehꞈ, nawˬ awˬ leuˉ nawˬ a caˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, yawˇ caˇ maˇ peuˬ ve awˬ diˬ chi G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw teˇ g'aˇ ca lawˬ caˇ la ve maˇ mawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, hawˉ yehˬ lo k'awꞈ k'ai leh, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ caˍ nawˬ taw laˇ ve pa taw ngaˬ g'a caˇ g'a dawˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, jawˇmawˇ htaꞈ geh ca k'awꞈ lawˬ caˇ ve, Nawˬ chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ k'ai le k'oˆ ve, G'uiˬsha caˍ laˇ ve leh g'a caˇ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ maˇ mawˬ. Aˉ nyi jawˇmawˇ nawˬ caˍ laˇ ve caˇ tuˬ ngaˬ caˇ maˇ peuˬ leh awˬ leuˉ yawˇ htaꞈ caˍ piˇ-a leh maˇ mawˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Nawˬ chaw luˬ kuiˇ yoˬ. Aˉ nyi nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve hkaoˍmonˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ shi teh keu-a ve, shi diˬ keu-a ve, nawˬ ngaˬ g'aˇ va ve yoˬ k'oˆ ve pa taw ngaˬ nawˬ htaꞈ shi diˬ piˇ laˇ ve, nawˬ paw sha piˇ te leh, nawˬ hk'a leh oˇ ve maˇ heuˆ maˇ yuˬ yuˬ te leh G'uiˬsha g'aˇ va ve k'oˆ ve chaw htaꞈ nawˬ ca piˇ ve law. Nawˬ chaw luˬ kuiˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh maˇ k'awꞈ caˍ piˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi aˉ poꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve maˇ heˆ-oˬ. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ga laˇ ve laꞈ sheh maˇ gaˬ la kaꞈ, G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh chi ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ gaˬ la puiˉ ve, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ gaˬ la puiˉ ve. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ cuˇ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve teˇ ceuˬ chi, teˇ taw peuˬ teˇ taw aˉ poꞈ heh shaˍ tawˍ k'oˆ ve k'oˆ ve hk'e le, maˇ hpehꞈ leh awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Na yuˬ-a k'o g'aˇ ve, maˇ na yuˬ-a k'o ce ve chi hk'e hpehꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ kaꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawˉ peu teˇ g'aˇ lehˬ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ jawˇmawˇ taˍ te htaˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ leh G'uiˬsha hkawˇ na puiˉ pa taw G'uiˬsha htaꞈ yawˇ htaꞈ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ tcuh piˇ ve, g'aˇ tcuh piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na laˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha yawˇ hk'aw lo awˬ ha hpu k'aoˍ yuˬ hk'awꞈ htaˇ, yawˇ suhˍ lawˬ hk'a te maꞈ bawˆ ve shu a maˇ g'a ve teˇ meh shu laꞈ sheh hk'aw lo yawˇ g'a shaꞈ g'a sho taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ceh tiˉ meh yawˇ ve yaˇ paˍ Yawˇnaˍtanˍ htaꞈ taˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ shu tiˇ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'aˇ va chehˇ ve Moˉseˍ yoˬ law k'o kaꞈ le, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ g'aˇ va chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yoˬ law k'o, iˉ kaˆ hui sha hpawˇ htaꞈ maˇ cuˇ cuˇ-e te kaꞈ chaw 500 600 g'a hpaˆ ve teˇ nyi laˬ g'aˇ ve htaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ yawˇ hpanˍ k'ai tuˬ te piˇ g'a taˍ ve, heh puiˉ heh hk'e lo caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ hk'a kaꞈ le, maˍnaˆ shiˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, haˉ hpawˇ hk'aw lo iˉ kaˆ maˇ k'oˆ, shaˍ awˬ ta uˉ meh kanˉ kuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, tawˆ la leh caˍ piˇ taw piˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ yuˬ leh yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ k'awꞈ loꞈ-e. G'uiˬsha hkawˇ yawˇ maˇ na, G'uiˬsha yawˇ ponˬ leuˉ ve, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ yawˇ beuꞈ ve, Ngaˬ haˉ hpawˇ g'uˇ suhˍ suhˍ lo chehˇ-a ve yoˬ. Nawˬ tawˇ piˇ-a, iˉ kaˆ tawˆ tuˬ yoˬ k'oˆ kaꞈ, chaw hpfuhˆ teˇ hpaˍ haˉ hpawˇ chi htaꞈ ngaˬ iˉ kaˆ g'a tawˆ la piˇ tuˬ ve laˇ k'oˆ leh, haˉ hpawˇ htaꞈ nyiˇ hk'e jawꞈ ve, Nawˬ ngaˬ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, k'oˆ ve G'uiˬsha le. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve hkawˇ na yuˬ jaˇ leh G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ chehˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha hkawˇ teˇ pawˆ maˇ na yuˬ leh maˇ shawˍ maˇ caˆ te k'o, G'uiˬsha chi teˇ pawˆ-ehˍ kaꞈ maˇ taˍ yiˉ laˇ-oˬ mehˍ. Shaˍ tiꞈ te tuˬ maˍ laˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ teˇ Saˍmo-eˍlaˆ 17 hk'aw lo nyi htaˇ Daˍviˆ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yehˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ, yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ, Hpiˇliˇtiˆ maꞈ poˍ lonˉ Gawˇliˇyaꞈ hk'e le awˬ kaˍ awˬ nu ve maꞈ bawˆ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ bawˆ leh g'aˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ ve maꞈ poˍ Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma htaꞈ yawˇ te yaꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍbaˆshaˍlonˍ kaꞈ, yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍdawˇniˇyaˆ kaꞈ yawˇ htaꞈ hpfuhˆ leh yawˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ veh tuˬ hpehꞈ la ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yuˇ hk'aˇ yuˇ g'aꞈ k'awꞈ tiˇ pehˍ daꞈ leh, yuˇ hk'aˇ yuˇ g'aꞈ k'awꞈ tiˇ pehˍ daꞈ leh, yawˇ hui awˬ leh meuˇ k'o luˬ k'ai sheˆ k'ai ve k'oˆ ve hpehꞈ la taˍ ve. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va htaˇ teˇ taw lehˬ daꞈ ve awˬ bon g'a kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ g'aˇ nuˇ laˇ k'o, chaw yaˇ chi luˬ k'ai ce k'ai ve law. G'uiˬsha tcuh piˇ taˍ ve paw hkuˇ Eˇliˆ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ teˇ Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ 34 hk'aw lo nyi htaˇ, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ G'uiˬliˇsha liˇ hk'a hawˍ ve hk'e hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ yawˬ piˇ maˍ piˇ maˇ g'a ve pa taw, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shu tiˇ pehˍ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'o kaꞈ, Hpiˇliˇtiˆ chaw geh gaˬ leh yawˇ awˬ to kaꞈ hk'e hk'awꞈ nawˉ pawˆ lo paˍ leh k'awꞈ hteh suh ve k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve. Chaw chi hpaˍ aˬ htoꞈ ma taw chi hk'e hpehꞈ le k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va htaˇ yawˇ hui G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ kaꞈ, nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui teˇ hpaˍ ce k'ai taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ k'ai g'a hpanˍ k'ai tuˬ ve shehˆ hk'ehꞈ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu ve teˇ hk'e lehˬ, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ kuˬ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ ca tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hkui tiˇ peuˬ a htaˇ, Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ e-oˬ, G'uiˬsha-oˬ tehꞈ ngaˬ hui kuˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui hkui tiˇ maˇ peuˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui maˇ kuˬ. Suhˉ jehˬ ve liꞈ 16 hk'aw nyi kaꞈ shaˍ, Saˍsonˍ lonˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve kaꞈ, yawˇ a shu hpeh leh oˉ k'oˍ mvuh nuˆ chiˆ piˇ leh mehˆ shiˍ juˇ peꞈ piˇ a leh awˬ leh meuˇ yawˇ te maˇ g'a htaˇ G'uiˬsha htaꞈ ca ve law. Tuꞈ htaˇ hkanˍ htaˇ awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ gaˬ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ ca leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ nyi le G'uiˬsha htaꞈ ca leh g'aˇ va chehˇ ve k'o, daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'aˇ hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve yoˬ law k'o kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ law. Tuꞈ la hkanˍ la htaˇ ceh G'uiˬsha htaꞈ ca ve maˇ heˆ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ca ve Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tuꞈ htaˇ hkanˍ htaˇ naˬ htaˇ gawˇ htaˇ, naˬ htaˇ gawˬ htaˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ htaˇ kaꞈ yawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ nyi ma yeˬ ve pa taw, awˬ bon nyiˇ pun k'awꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Ehˉ teˇ meunˍ awˇ hiˉ hkeh cawˬ la ve, a lo hkawꞈ hiˉ hkeh cawˬ la ve, nuˇ nyiˇ hiˉ hkeh cawˬ la ve, piˉ laˬ teˇ hiˉ hkeh cawˬ la ve, yaˇ paˍ miˇ, yaˇ paˍ suhˍ g'aˇ yaˇ miˇ shehˆ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve, miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ daꞈ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve awˬ pa k'awꞈ hpehꞈ la taˍ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw leh tuꞈ la hkanˍ la htaˇ G'uiˬsha htaꞈ ca ve, teˇ hpaˍ hpaˍ tuꞈ la hkanˍ la kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ baˬ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ taˉ leh G'uiˬsha htaꞈ ca taˉ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve law le. Yoˇsehꞈ ehˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi k'o, yawˇ ve zuhꞈ maˆ chi ve awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ yawˇ g'aˇ va leh chiˇ nyi chehˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ hk'a shuˍ shuˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hawˉ caˇ leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve, Nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ-oˆ. Hk'e te k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ tanˬ leh shiˍ tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ yawˬ yuˬ laˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ciˇ chehˇ ve mawˬ tawˍ kaˇ k'oˆ ve chaw ponˬ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ ve hk'e le. Sho teh hk'oˆ lo loˇ toˇ chehˇ ve aˬ miˍ lawˬ k'oˆ ve kaꞈ, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo beuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ tuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ tuˬ leh, awˬ leh hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ nyi ma yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va ve chaw, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ ca ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ shuˍ daꞈ a dawˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o peu daꞈ k'ai ve yoˬ. Ti mi awˬ hk'aw ti a ve caˬ cehˬ leh veˬ k'awꞈ cehˬ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shiˍ nawꞈ la ve awˬ yanˇ gaˬ k'o caˬ ceh tiˉ shaw hpoˆ leh veˬ k'awꞈ lehˬ aˬ miˍ tuˉ baˬ ve k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw leh maˇ g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ peu daꞈ kuiˬ chi hk'e cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, taˇ dawˇ yaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ chaw yaˇ teˇ g'aˇ a shu yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e g'a g'euꞈ ve yoˬ tehꞈ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 suhˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. 1804 hk'awꞈ Feˍbraˍ pa 12 nyi htaˇ, chaw nyiˇ g'aˇ paw la taˉ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ lehˬ Charles Darwin hpehꞈ leh, teˇ g'aˇ lehˬ Abraham Lincoln hpehꞈ ve yoˬ. Charles Darwin k'oˆ ve teˇ g'aˇ chaw, chaw paw chaw sha yehˬ k'a hk'aw paw la cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a lehˬ g'a caˇ g'a henˇ ve pa taw, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ hpehꞈ la leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tawˆ la kuiˬ lehˬ mawꞈ htaꞈ te leh caˉ htaꞈ caˇ ma hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ leh, evolution theory htaꞈ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ maˍ taˉ sheˆ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ geh paw la taˍ ve Abraham Lincoln chi haˍ ve g'awˇ ve pa taw cuˇ yehˬ lo kaꞈ henˇ maˇ g'a. Daꞈ aˬ miˍ cehˬ hkuiˉ puiˍ lo ceh liꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo yawˇ G'uiˬsha htaꞈ ca ve liꞈ henˇ taˉ ve awˬ hk'aw lo, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo yawˇ 16 g'aˇ teˇ g'aˇ ve သမ္မတ lonˉ president hpehꞈ la htaˇ, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ 305,000 g'aˇ htaꞈ ponˬ piˇ g'a taˉ ve, uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te g'a taˉ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Htaꞈ ma pa taw yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve pa taw, ngaˬ hui dawˬ laˬ hk'oˆ hk'aw lo In God We Trust tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ ve yoˬ tehꞈ, 110 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ taweh suhˍ hiˉ k'awˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ k'aw ji awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh daꞈ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu teh taˍ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ haꞈ shaˉ leh sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ mvuhˇ nyi g'euˆ htaꞈ cuˇ leh gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ naˆ hoꞈ ve htaꞈ cuˇ leh gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ peuˬ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ kuiˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ leh maˇ htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A ciˉ ha k'aˉ ve hk'aw awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo, naˬ veuˬ gawˬ veuˬ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na-e laˇ sheˍ tehꞈ kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ muiˬ shuˍ vaˇ shuˍ shaw poˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, daꞈ ve mvuhˇ nyi g'euˆ leh mvuhˇ nyi g'euˆ teˇ hpaˍ g'a leh chehˇ cawˬ sha ve awˬ g'aw shaˉ cawˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˇ ciˇ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ ve pa taw a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ leh nyi hk'aˇ suh ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve awˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.